Aji la video tu hoile PM Kisan 18 installment moikhan sob pra rukhi thaka nishina release kurina ase, to status ekbar check kuri sabo. Aro apni khan kunba channel te notun ase koile subscribe kurina notification all te rakhi dibi. Enia kurile moi notun video hala time te apni ke age punchi jabo. Sob pra age Google te jai kena pmkisan.gov.in enika likhi kena search kuri dibi. Nohoile moi video la description te link di kena ase, tate pra chaile etu la page te direct ahibole paribo. To yate pra know your status te click kuri dibo. Aro yate apni la registration number hali dibo. Aro kunba registration number najani na thakile, know your registration number etu jaga te click kuri kena apni la registration number check kuribole paribo. To yate registration number hali dibo aro etu jaga te etu captcha enter kuri kena get OTP yate click kuri dibo. Etu piche te apni la registered mobile number te OTP ekta ahi jabo, etu yate enter kuri kena get data yate click kuri dibo. To yate status khuli kena sabole pari ase aro niche phale latest installment details te FTO yes ase, payment status, payment proceed kurina dikhai ase. Yate payment done dikhabo lage, hoilebi server down howa pra etia tak proceed te hi dikhai ase. Hoilebi paisa toh hoile jua kali pra hi credit hoi kena ase. India Post Payment Bank account te ahi kena ase, post office te. Aro etu pra 18 installment bi kisan beneficiary sob ke pai thakibo koina biswas kuri ase. Aro kitiaba SMS aha piche te bi paisa account te nahai kena thake. Etu toh hoile kitiaba server down hoile enika hoi thake. To apni ke SMS toh ahi ase aro status check kura time te bi payment proceed dikhai ase hoilebi paisa aha nai koile kitiaba 1-2 din enika majot te bi paisa toh ahi thake, etu pra chinta kuribo nalage koina etu bi janai di ase. Aro moikhan hodai dhyan di rakhibo la ekta toh hoile eKYC aro Aadhaar bank account etu duita update kurina hi thakishe koile kisan installment aha time te moikhan la account te eku problem nathaki kena sida moikhan la account te paisa ahi jabo. To aji la video bhal lagise koile like kuri kena manu khan ke bi share kuri dibi koa la etu bi janai di ase.